Bonswar e byenveni pour lot progranm News Extra. Nou konnen ki resaman, Prezidan Larepiblik, Msye Wavel Ramkalawan, ti anonse ki kiltir pou nepli tonm anba minister, me pou plito tonm anba biro mer lavil. E zisteman, dan progranm avek nou ozordi, i mer lavil, Msye David Andre, sekreter prensipal pour kiltir, Madanm Cécile Kalebi, e anbasader pour kiltir, Msye Patrick Victor, ki pou eksplik en pe bann plan ki zot annan pour kiltir isi Sesel. Mon pou konmans avek en kotasyon par en aktivis Zamaiken ki dir ki en pep ki pa konn son lorizin, son listwar, son kiltir, i parey en pye dibwa ki napa rasin. Mon krwar nou tou nou dakor avek sa. Apre, i annan en lot kotasyon ki Mahatma Gandhi in deza dir, mon ava lir li an Angle, i dir, "I want the culture of all lands to be blown about my house as freely as possible. But I refuse to be blown off my feet by any." Mon krwar sa de kotasyon i vreman, dan en fason eksplisit, demontre Sesel, konbyen nou devret vwar nou kiltir avek nou leritaz. I enportan pour nou konn nou lorizin, e sirtou la, apre 250 an ki nou fek fete, pepleman Sesel, nou tou bann dimoun Seselwa in sorti dan diferan kwen lemonn, ki'n vin Sesel e ki'n fer, ki'n form sa pep, ki nou apel sa pep Kreol Seselwa ki nou konnen ozordi. Nou annan en kiltir ki nou santi nou apartenir avek sa, right? Nou tou konman Kreol, pe enport ki kote nou sorti, ki nou lorizin, nou apel nou en Kreol Seselwa. Me nou osi annan en diversite kiltirel dan nou pei ki enportan, ki form parti osi nou peizaz kiltirel. Me selman i enportan ki okenn lenfliyans kiltirel lezot group dimoun oubyen lezot parti lemonn, i fer an sort ki nou idantite Kreol Seselwa ki nou pe koz lo la, ki nou anvi prezerve, i fer li disparet. So, vwala sa gran filozofi ki nou bezwen gard an tet toultan, konman sa pep Kreol Seselwa ki nou pe koz lo la. Par lepase, Departman Kiltir in tonm anba diferan minister. En fwa i anba Minister Ledikasyon, Kiltir, en fwa i anba Minister Lenformasyon, en fwa Touris, etsetera. Dernyerman, se avek Local Government, vwala. E ki nou'n vwar, se ki i napa en kontinwite. I annan bann moman kot sa minis ki ti ansarz kiltir, petet i ti pasyone anver serten keksoz, e in pous serten azanda pour fer li avanse. Epi en lot i vini, petet i santi pour dir sa, i pa neseserman priyorite oubyen i pa neseserman enportan, i sanz direksyon. Be ki sa i montre nou? I montre nou pour dir kiltir in toultan a la mersi en politisyen. Akoz en minis i en politisyen, e en minister i en lenstitisyon politik. Me si nou le asir en kontinwite dan prezervasyon, dan promosyon nou kiltir Seselwa, ki nou pe koz lo la, kestyon pli enportan nou bezwen reponn, se ki mannyer nou pou gard sa permanans? Ki mannyer sa kiltir i pou reste e pou annan kontinwite, pe enport ki minis, ki dimoun ki vin ansarz. Donk, si nou kontinyen annan en minis ki ansarz kiltir, be pou napa sanzman, i pou toultan parey. E dan mon refleksyon, dan mon diskisyon, dan mon resers, mon'n santi pour dir i enportan ki kiltir i vin en lenstitisyon Leta. E se sa nouvo konsep ki nou pe koz lo la. Savedir, nou pe koz lo annan en lenstitisyon ki tonm anba sef deta, ok, ki i ava annan son, nou apel sa son advisory council, ki annan bann dimoun ki saz, ki annan lakiltir kreol a ker e ki anvi war promosyon, prezervasyon, promosyon lakiltir kreol, ki en mannyer ki zot ava en gardyen nou kiltir kreol. E ofet, dan sa moto ki nou pe propoze, se sa Sa lenstitisyon i pou gardyen nou leritaz. So, savedir nenport ki keksoz ki arive Sesel o nivo politik, pou annan en gardyen nou leritaz, nou kiltir Kreol Seselwa. E nou konnen dan kiltir, i annan tradisyon, i annan folklor, i annan lar, i annan tou keksoz. Me sa i annan bann lenstitisyon ki pe take care of sa bann zafer. Right? Me selman, ki direksyon nou ale, mon krwar i devret tre, tre kler. Akoz kiltir i en lekspresyon lib. OK, la nou pe koz devlopman artistik. Ou pa pou kapab fors en artis penn zis peyzaz Kreol. Non. Me selman sa ki enportan, se ki sa devlopman, sa evolisyon i an liny avek sa filozofi nasyonal ki nou pe koz lo la. Akoz Sesel pe sanze. E pou kontinyelman sanze. Sa gouvernman ki nou annan ozordi, la 2020, i enteresan pour regard son konpozisyon. Prezidan li menm, ki son lorizin. Vis Prezidan, ki son lorizin. Minis Finans, ki son lorizin. Lezot minis, ki zot lorizin. Me sa bann dimoun selman, zot Kreol, zot Seselwa. E sa pour mwan, sa i vreman keksoz enteresan e enportan. E ki malgre zot lorizin, zot enfliyans or whatever, zot santi zot Kreol Seselwa a par antyer. Me eski sa i pou le ka dan 5 an, dan 10 an, letan pou annan nouvo gouvernman, parski nou pou annan nouvo gouvernman. Eski nou ti a kontan vwar en nouvo gouvernman avek bann minis oubyen menm prezidan ki li i santi pour dir, be non, zafer kiltir Kreol, la kot nou'n arive, non. I pa relevan, alors nou bezwen bouz dan lot direksyon. Mwan, konman en Kreol Seselwa, en defanser lakiltir Kreol, mon pa pou kontan. So, se menm sa, sa konsep ki nou pe vin avek, i en konsep ki pou fer mannyer ki sa kontinite, sa permanans i egziste. E ladan, pou annan bann diferan striktir ki nou pe travay lo la pour fine tune li, mannyer ki pou fer sir ki tou bann lazans ki egziste, ki mannyer zot pou mye fonksyonnen anba sa nouvo konsep, sa nouvo lenstitisyon. Parey Msye Andre in anonse ki pou annan serten bann sanzman striktirel ki pou arive ek departman. E sa nou pe travay lo la. Parey ou konnen, departman i annan en fason fonksyonnen, even nou bann lebra, nou bann antite ki nou travay avek osi, zot i annan zot fason fonksyonnen, alors nou pe fer en travay entans pour nou realiz sa vizyon, sa konsep dan en sistenm ki pou efikas. E anmenmtan sa konsep ki nou ganny letan konsilte avek nou bann partner, bann dimoun ki annan lentere dan kiltir, nou'n vwar en konsep ki i anliny avek manda ki Departman Kiltir aktyel ti pe toultan travay pour met an plas. E alors nou krwar se sa striktir ki pe vini, i enn ki pou donn, me nou kapab dir, plis lebra, plis lafors, plis ledan osi, pour Departman Kiltir kapab enfors nou bann regilasyon ek nou bann progranm ki nou le anmennen a laporte piblik. Akoz, parey ou konnen, en kiltir san ki dimoun i partisipe, i pou mor. Akoz ou menm ou, konman en Seselwa, ou gardyen ou kiltir. E alor, i dan nou lentere pour fer sir ki dimoun i kapab entegre, war li par sa kiltir ki apartenir avek, e osi kapab manifeste. E si sa nouvo striktir vin an plas, i pou donn loportinite pour sa bann progranm, sa bann aktivite, sa bann devlopman ki nou'n le vwar arive. E alors nou osi nou pe travay aktivman la pour arive kapab met an plas en striktir ki pou kapab enplimant sa konsep ek sa vizyon ki la an se moman nou pe koz lo la. Mon ti a kontan azoute ki nou pe ganny en loportinite ideal pour nou, ler mon dir nou, mon pe dir bann aktivis kiltirel, byensir enkli bann artis, e pourkwa pa tou bann dimoun an zeneral ki konserne avek nou kiltir. Souvan nou tann dimoun dir nou kiltir pe mor, nou kiltir pe isi, nou kiltir pe laba. Be la nou pe ganny en loportinite nasyonal pour nou fer nou kontribisyon dan sa nouvo striktir. Ou artis ou non artis, me otan ki ou konsernen avek lasante nou kiltir. E sirtou, sa ki nou, nou kontan dir nou kiltir kreol, ki annan de ler nou per i disparet. Alor, nou annan en kantite mouvman, nou annan en kantite asosyasyon artistik e kiltirel dan Sesel. E mon konnen pour dir i annan en kantite lezot ki pa ankor vin devan, me selman zot la pe travay. Sa i en loportinite pour nou fer nou kontribisyon. E nou, nou ale en moman eksitan dan demars, dan menm listwar aktivite kiltirel dan Sesel. Si ou'n eksplik nou en pti pe ki mannyer sa Departman Kiltir, konman, ki vizyon kiltir pe ale dan Sesel. Me selman lakestyon i res touzour, ki mannyer sa pou fonksyonnen vreman? Parski la, PS Kalebi in dir pe fer en restriktirasyon, eski Departman Kiltir li menm li pou egziste? E ki mannyer ou antan ki mayor, deza ou annan en travay ki kosto, la ou pou asim en lot responsabilite. Eksplik nou en pti pe lo la, konman sa pe al pase. Sa propozisyon, parey mon'n dir, nou pe kree en lenstitisyon pour kiltir. Seychelles National Institute for Culture and Heritage and the Arts, et cetera. Donk, sa lenstitisyon, i pou annan en advisory council, pou annan bann dimoun ki pou sorti en pe dan diferan landrwa, ki pou ganny propoze osi par kominote artis, par Departman Kiltir, ki pou anler, konman sa advisory council ki pou ede pour formil bann polisi, bann travay. Me sa bann departman, sa bann seksyon la ki egziste dan minister, dan Departman Kiltir parey i ete konmela. I annan mize, i annan arsiv, i annan library, i annan National Arts Council, et cetera. Sa bann keksoz i ankor egziste, sa bann keksoz pa pe fermen, i pran serten restriktirasyon pour gete ki mannyer nou pou kapab mye itiliz sa bann keksoz, pour fer zot vin pli efikas. Right? Sa council i pou ganny head par sa ki nou pou apel en Secretary of State. Savedir, si mwan ki head sa council, mon pou ganny apele the Secretary of State, Sekreter Deta pour sa lenstitisyon pour lakiltir. OK? E mon bezwen fer rapel ki en Secretary of State, i pa en pos politik, i pa en politisyen. So, sanmenm sa. So, sanmenm sa pou napa minis. So, i pou annan the highest public servant ki pou head sa council, e PS i pou reste touzour PS dan sa enstiti, pour li deal avek bann lezot keksoz ki egziste konmela parey i pe fer. So, PS son fonksyon pou reste, sof olye annan en minis, parey dan en minister, i pou annan en Sekreter Deta ki pou chair sa council dan sa lenstitisyon kot nou fer bann polisi e pour fer li fonksyonnen. Eski ou pou res mayor Victoria? Pour lenstan, letan Prezidan ti anonse ki Departman Kiltir i tonm anba biro mer lavil, i ti pe dir, se vre, i pa'n kler, i pa'n detaye, me selman sa ki ti pe dir, se ki ti pe donn mer lavil sa latas pour li vin avek en propozisyon pour sa ki mon'n vin avek la. OK? Me lo sa council, definitivman, mer lavil i pou osi en manm lo sa council. Akoz nou pe koz Victoria konman kapital lemonn kreol, e i annan bann lyezon avek bann lavil, bann cultural cities, bann cultural programs dan lemonn antye. So, i enportan ki mer lavil i osi en manm sa council. Now, pour konmanse, mon pou still mer lavil, menm si mon ganny apwente sa pos Sekreter Deta, me i pa pou reste koumsa. Savedir sa dimoun kan sa Sekreter Deta, i pou chair sa council, e pou annan nouvo dimoun ki pou vin mer lavil. E li, sa mer lavil, i pou lo sa council osi. Mayor, pandan ou statement ki ou'n fer, ou'n dir ki sa lenstitisyon i pou tonm anba Sef Deta. Eski ou pe dir Sef Deta Prezidan, ouswa i sa ki ou pe dir la, en Sekreter Deta? Non, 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 non. Sa lenstitisyon, son, dizon, sa dimoun ki ansarz sa lenstitisyon dan pei, se Sef Deta, pa Prezidan. I annan en diferans ant Prezidan ek Sef Deta. Sef Deta, i sa dimoun ki ansarz pei. Me selman isi, Sef Deta avek Prezidan, menm zafer, menm zafer. Me selman, konman mon eksplike? Me selman Prezidan i annan en rol en pe plis politik, me selman Sef Deta, i pou tonm anba Sef Deta. Savedir, pli o lenstitisyon ki egziste dan pei. Ou konpran? Mon pa pe ganny konpran ou la, mwan. Wi. Non, mon servi sa mo Sef Deta olye Prezidan, akoz Sef Deta. Sef Deta i Prezidan. Wi, me selman Sef Deta, li, i en pe konplike. Prezidan? Wi, akoz Sef Deta, se li Prezidan. Me selman mon pa'n servi sa mo Prezidan, akoz Prezidan i asosye avek son bann minis, son gouvernman, tandis ki Sef Deta, se sa dimoun ki ansarz pei an antye. So, se sa mon servi sa mo Sef Deta olye Prezidan, me selman i vre, i menm dimoun. Menm dimoun. Ou konpran? Se zisteman sa ki mon pe demande, ou dir ki ou anvi i en lenstitisyon ki pa gouvernen par politik, selman parey nou tou nou konnen Prezidan i en dimoun ki osi en politisyen as well. Wi, Prezidan. So, me konman Sef Deta, i pa sipoze en politisyen. I bann sibtilite langaz, me selman i bezwen tonm, san mwan, i pa kapab pandan dan lezer, ou konpran? Se sa mon servi sa mo Sef Deta. Mon konnen ki dan letan pase, ti annan kiltir ti top Sesel dan tou bann distrik, dan tou kominote, ti annan bann aktivite preske tou le weekend, e sa in disparet. Petet sa nouvo lenstitisyon ki zot pe al kree la, ki mannyer zot pou fer pour zot kapab revive sa? Wi, sa ki ou'n dir i vreman en keksoz enteresan. E kestyon ki nou bezwen demann nou lekor, be akoz sa bann keksoz in disparet? I ti annan, parey, i vre. Mwan, mon ti involve ladan. Msye Victor, Patrick, mon koleg, in involve ladan, be akoz in disparet? Se zisteman akoz in annan bokou lenterferans politik. E bann dimoun ki'n vini, zot santi pour dir, a non, non, nou pa bezwen fer sa, nou bezwen fer lot fason, nou fer isi laba. Olye konmsi kontinyen bann keksoz, konnen sak dimoun, sak politisyen i annan son azanda pour li popiler. I koumsa. Me selman nou, nou anvi sorti dan sa zafer. Ou konpran? So, se sa ki nou pe esey, sa ki nou pe met an plas la, i bann keksoz ki pou ganny tire bann zafer politik ladan. Letan nou pou deside dan nou striktir, nou pou annan, o nivo kominote, i enportan, parski dan kominote, se la kot kiltir i reste vivan. Pa departman kiltir, pa lenstitisyon kiltir ki fer kiltir vivan dan kominote. Me napa progranm dan kominote. So nou pou annan seksyon ki pou okip bann keksoz dan kominote. Par egzanp, nou koz lo bann travay artizanal, en legzanp. Dizon, Sesel, nou konnen pour dir, se pa Takamaka, i bann landrwa kot bann dimoun i fer bann travay avek vakwa, keksoz koumsa. Be ki nou pe fer pour nou valoriz sa bann pti keksoz? Bel Ombre nou konnen i asosye avek lapes. Ki nou pe fer pour nou valoriz sa bann keksoz? Dan nou vwazen akote la, La Réunion, zot annan bann lafet. Lafet lanti isi Laos, lafet de la mer, lafet sepa ki lot. I bann keksoz ki ou met an plas, ki ou involve dimoun dan kominote. Parey mon koleg in dir taler. Fodre dimoun i viv kiltir. Nou pa pou fer en moutyaz senpleman akoz i annan de trwa touris ki vini, nou apel de trwa dimoun vini anvil dan en lenz tou klate, fer moutyaz. Moutyaz fodre ou viv li anler dan lafore laba kot sa bann dimoun i viv, ou konpran? E zisteman, parey ou pe dir sa, konmsi mon krwar nou pe fer kiltir zis pour touris ki vini, kan nou devret fer sa bann aktivite pour nou menm, nou Seselwa, pour nou kapab reviv nou kiltir, reanmenn nou ladan parey nou ti ladan. Egzakteman. Mwan, kot mon ti grandi, Mont Buxton, Patrick ti grandi obor mwan, Lari Angar. Me tou le wikenn, ti annan bann pti bal, bann pti moutyaz dan kontan kot nou ale konman zenn, nou ale ekoute, nou gete, nou vwar. Sa bann keksoz ti vivan. Pa ti kriye lo radyo, oubyen desann dan zoli lenz pour vin fer isi, pour fer laba. Non, i en keksoz ki spontane, ki la, konpran? Me so nou bezwen ankouraz sa bann kalite aktivite, nou bezwen fer sir ki i reste vivan. Sa son lesans. Zot krwar nou devret anmenn li lo nivo, konmsi lo nivo lekol osi, petet annan bann klib kiltir dan bann lekol pour, absoliman, pour kapab absoliman. Fer sa. O nivo lekol osi, definitivman, akoz i form parti ou ledikasyon, ou, parski letan ou al lekol, ou aprann langaz, ou aprann matematik, ou aprann lasyans. Me sa kote afektif, sa kote emosyonnel, me i osi form parti ou ledikasyon. Ledikasyon mizikal, ladans, dekouver ou kiltir, ou bann tradisyon, ke nou fer bann pti aktivite o nivo lekol alafen lannen, oubyen par term, oubyen zanfan i ganny ankouraze pour ekrir bann poezi, bann sanson, bann ladans kanmtole. Tousala i form parti ledikasyon en Kreol Seselwa. E fodre i annan sa. Eski sa lenstitisyon ki petet zot pe al etabli, i pou annan sa bann kalite progranm? Absoliman, absoliman, definitivman, primordyal, wi. Fodre i annan. Msye Lemer, nou'n vwar ki dan lepase i annan bokou bann aktivite kiltir ki ganny asosye ansanm ek vant lalkol. Par egzanp, ti annan bann aktivite ki ti pe fer enn fwa par mwan, me selman se ti plito bann selebrasyon kot ou annan plis lalkol, manze ki vann, e ti preske napa kiltir dan sa bann aktivite. Ki mannyer ou pou asire ki in the coming future, ki pa pou annan, konmsi kiltir li pa en aktivite ki ou bezwen asosye li ek lalkol? Letan dan lepase ti annan aktivite kiltirel, ti annan en bal, ti annan bal Bobes, bal asosye dan bann kanton, oubyen ti annan Moutya, oubyen ti annan en levennman kelkonk. Me dimoun ti bwar lalkol, ti annan lalkol. Pa dir dimoun ti bwar limonad, ti annan lalkol. Me selman, i bezwen annan serten disiplin, e ki mannyer ou organize sa bann keksoz. Si ou pou fer en aktivite, ou pou dir aktivite kiltirel, lavil antye oubyen kanton antye i ranpli ek bann boug dan bor semen, pe bwar, pe fer nenport kwa. Donk, non, i pa li, i bezwen annan serten disiplin, dimoun bezwen konpran ki mannyer ou konport ou, e ki kalite sa bann dimoun osi ki pe organiz sa bann keksoz, ki mannyer zot pou organize ki napa dezenerasyon sa bann zafer. Sa ki enportan finalman. Mon krwar sa ki enportan osi pou note ki dan lepase i annan zefor ki'n fer anver fer bokou bann aktivite edikasyonnel, esansyelman pou ganny bann zenn, akoz nou vwar sa i zot, se zot ki nou bezwen kapte zot. E mannyer sa konsep pe ganny devlope, se plis sipor i ava anmennen pou nou fer en renouvelman dan ledikasyon kiltirel, akoz mon krwar sa ki vreman enportan. Akoz bokou fwa ou tann Departman Kiltir pa pe fer sa, Departman Kiltir pa pe fer sa. Be i vin parey en pe sa moto, ou lasante i ou responsabilite. Be ou kiltir osi i form part of ou, ki ou ete, mannyer ou panse, mannyer ou sanze, mannyer ou enterakte avek ou koleg. Tousala ou'n ganny crafte par ou kiltir. So, i enportan osi ki nou ranforsi sa ledikasyon, e parey ou pe dir, nou partner kle se lekol, akoz zanfan i spend bokou letan laba. E alor sa striktir i ava anmenn plis sipor e direksyon pou nou kapab met sa konman en priyorite pou bouz delavan. I osi enportan pou note ki kiltir pa statik li. Parey ou'n dir, dan lepase, kekfwa dimoun in plis annan en nosyon ki kiltir asosye ek lalkol, etsetera. Me selman nou annan en nouvo zenerasyon pe monte. Alor, i enportan osi pou lezot manifeste zot kiltir, wi, zot ganny gidans lo ki mannyer kiltir ou leritaz ti ete, me selman zot osi, zot ganny sa lespas pou zot osi manifeste sa kiltir dan en fason ki zot konpran nou e nou, nou konpran zot. So sa osi i en diskisyon ki nou bezwen fer ek bann zenn, akoz se zot ki pou anmenn, ki pou gard sa kiltir vivan, se zot ki pou anmenn li delavan. So i enportan osi pou nou annan sa balans. Pa tro restrikte pou dir non, kiltir, fodre ou fer A, B, C, D, E. Sa i annan, i ou leritaz, ou tradisyon, ou gard li sa. Akoz demen, i pou tournen pou li al rode, be la mon anvi resant en moutya dan en lot fason. Be ki mannyer moutya ti sante? Ki mannyer ou ti konmans ekri moutya? Ou bezwen annan sa lenformasyon la pou sa zenn al aprann lo la. E apre i dir, ok, moutya tradisyonnel i koumsa, be mwan mon anvi sant en moutya dan sa fason. Pa pou kapab dir li non, i enposib, pa sipoze, akoz i deza pe aprann en porsyon son kiltir, pa al deryer e al fer sa resers. So, i osi enportan pou nou annan en balans. Ki mannyer nou entegre, akoz parey ou konnen kiltir, bokou dimoun i asimil li. So, ou bezwen kapab annan sa bann diferan kous dimoun ki ou enterakte avek, e ou kit sa konversasyon ouver. Bann proze ti deza an plas par Departman Kiltir, par egzanp, renovasyon Bibliotek Nasyonal. Eski sa en keksoz ki sa nouvo lenstitisyon pou kontinyen avek? Anefe, sa i, ler nou'n konmans koz ek Mer Lavil, sa i premye keksoz ki ti lo azanda, anefe, pou dir mwan i en priyorite, ki sa i bezwen materyalize, bezwen arive. Anefe, travo lo pou anmenn sa proze devan pou tender in byen avanse. Nou'n ganny en pe retar, akoz sitiasyon COVID e osi avek finansman, me selman i ongoing e nou ekspekte tre byento pour kapab fer lanons, ekspoze ek medya, nouvo plan, etsetera. Donk, Msye Victor, mon tann taler dir, toultan dimoun pe dir pour dir kiltir pe perdi. E sa i en nosyon ki nou vwar i vre. Petet sa nouvo lenstitisyon, ki zot planifye fer pour fer dimoun sanz sa nosyon? Mon kontan sa konversasyon ki pe annan la bomaten. I fer mwan santi, mon mazinen ou osi parey, fer mwan santi pour dir diskisyon in fini konmanse. Konversasyon ki mon ti pe dir taler in fini konmanse. Donk, savedir sa nouvo striktir pou bezwen annan sa bann konversasyon avek tou dimoun konserne. La nou pe tann lekol, zanfan lekol, mwan taler mon ti pe dir bann diferan mouvman artistik e kiltirel. E mwan mon panse, apre ozordi, si nou ti kapab konmans li demen menm, bann diskisyon i kontinyen, pour nou kontinyen, pa zis dir striktir, me pour nou aport nou kontribisyon, ki mannyer nou war sa nouvo striktir pe fonksyonnen. E kot tou sa bann keksoz nou'n souleve bomaten la, e nou anmenn laklerte lo la. Akoz mwan osi mon konserne, parey en kantite dimoun, parey ou menm, kot i konsernan lekol. Akoz nou pa kapab enkli, apard, ok, nou annan bann aktivite pandan Festival Kreol, kot nou war zanfan i vin avek bann travay fantastik, me apre i disparet, i fini. Me nou, nou anvi war kontinite ladan. Nou anvi war bann striktir an plas ki siport bann talan, ki siport bann demars, bann ki pran letan pour kree bann mouvman, bann lorganizasyon, bann group. Sinon nou kontinyen lager antre nou, kritik malapropo, ou dir sa ti devret koumsa, pa ti devret koumsa, lontan nou ti fer koumsa, nou pa ti fer koumsa. I annan en kantite kontribisyon. E se pour sa mon kontinyen dir ki la nou pe ganny loportinite ideal pour nou, setaki aport son kontribisyon. Groupman ou endividi aport nou kontribisyon. Piblik ou dimoun dan lakour, nou aport nou kontribisyon. E mon panse petet medya osi, i kapab donn en rol, zwe en rol pozitiv pour aport sa. Letan nou pe koz kiltir, nou pe osi koz lalang Kreol osi tou, i form parti nou kiltir. E annan dimoun ki krwar lalang Kreol napa en striktir. Petet ki zot panse lo la? Ledikasyon, parey mon'n eksplike, i gouvern diferan keksoz. Dan ledikasyon li menm, i annan bann term ki nou koze an Angle, ki nou dir, i annan bann cognitive domain, savedir bann keksoz ki annan pour fer avek lentelek, ok, pour bann keksoz akademik. I annan the psychomotor domain, kot laprantisaz osi, ou servi ou lanmen, ou lipye, ou lekor. Epi i annan the affective domain, kot i annan sa kote emosyonnel. So sa, ledikasyon konplet, i annan tou sa la. E letan nou pe koz lalang Kreol, i enteresan, akoz lalang Kreol, non selman i annan sa kote kognitiv, sa kote aprantisaz entelek, kot ou pe aprann en langaz, me i osi i annan sa kote afektif, akoz i ou lalang maternel, the mother tongue. E i enportan ki tou zanfan dan Sesel i konpran son langaz, e i aprann son langaz, e i kapab eksprim li byen dan son langaz. E sa i ava permet nou zisteman, reponn ou kestyon Marietta, pour ki letan ou koz an Kreol, ou koz an Kreol. E mwan, mon vreman fyer, mon kapab dir, mon annan zanfan, mon annan pti zanfan, e letan mon koz an Kreol ek zot, zot koz Kreol ek mwan. Letan mon koz Franse ek zot, zot koz Franse ek mwan. Letan mon koz Angle ek zot, zot koz Angle. Konmsi, konman en Seselwa, pour mwan, sa i en trezor ki nou annan konman en nasyon. E nou bezwen valoriz sa bann keksoz. Nou pe koz lalang Kreol, wi, me selman nou annan de lezot lalang osi, Angle ek Franse, ki nou bezwen metriz byen. E si nou kapab fer sa, mon krwar sa i pou ede pou fer nou konplet konman sa pep Kreol ki nou pe koz lo la. Konmsi lalang Kreol, i pa krwar konmsi lalang Kreol i devret o detriman lalang Angle oubyen lalang Franse. Non, okontrer, i anmenn keksoz an plis. Nou trouve ki annan en revalorizasyon bann leritaz kiltirel ki Departman Lakiltir ti konmans fer en pe avan. Si ou kapab donn nou en pti update lo la, konmsi, par egzanp, nou ti pe koz lo Kamtole, Moutya and all. E zis pour pran legzanp, e Prezidan osi, kan i ti al vizit Moris, li ti fer sa, konmsi zot ti prezant bann sanson Bhojpuri, ki bann lepok lontan, mon granparan ti pe fer, me selman se bann zenn ki'n pran li alamen, e zot menm zot pe sante, zot azout zot latous. E sa li'n vin en leritaz kiltirel. Ki bann demars Sesel pe fer pour ki nou pa bliye sa bann tradisyon, nou les bann zenn fer li, me selman nou gard sa latous. Parski kanmenm dir, ou le ou pa le, sa bann keksoz menm ki touris i kontan vwar. Konpran? Zot pa pou oule tann sa bann sanson baby and all. Zot oule trouv sa bann kiltir. E lot keksoz, Mister Mayor, la avek sa propozisyon ki ou'n vin an avan, bann travayer ki deza dan Departman Kiltir, donn nou, zot tou pe reste, koman pe arive? Eski pou annan restriktirasyon dan travayer osi? Bon, pour lenstan, napa okenn dimoun ki mon konnen oubyen ki mon annan lentansyon fer ale. I pa ditou sa lentansyon. I annan restriktirasyon. Sa ki enportan la, ki nou bezwen regarde ki mannyer nou pou servi maksimonm nou resours imen ki nou annan. Tou bann dimoun ki dan Departman Kiltir, zot tou zot annan en fonksyon, mon sipoze. Kekfwa i annan serten dimoun ki pe fer keksoz ki petet sa rezilta i pa sipoze ki nou ti a kontan. Ki mannyer nou pou redeplway sa bann dimoun, reorganiz zot, ki nou pou ganny pli bon rezilta. Mon krwar sa travay ki nou pe fer la mentnan, apre ki sa lenstitisyon in ganny aksepte par gouvernman, i prezant vwar ki mannyer nou pou valoriz nou resours, ki mannyer nou pou servi byen pour nou annan sa rezilta maksimonm ki nou pe rode. Atraver sa kote valorizasyon la, dan departman nou annan bokou bann seksyon ki get bann diferan tenm, parey ou annan arsiv ki get lo kote prezervasyon papye, bann dokiman istorik, mize i donn lo kote lobze, listwar, nou annan lekol lanmizik ek ladans ki sey met bann zenn, aprann zot bann skills, etcetera. E departman i atraver sa bann servis ki nou esey kapte bann zenn. Nou annan bokou bann aktivite ki nou fer apre ler, well, nou ti fer avan sa new normal i vin an plas, nou ti fer, nou'n etabli en bon pe bann klib. Mize i annan bann klib, Seychelles Heritage Foundation osi. Zot annan bann klib kot bann zenn i vin aprann en pe plis. Mon mazinen, atraver sa restriktirasyon, nou ava annan en progranm, mon kapab dir en progranm en pe pli adapte pour asire ki nou travay en pe pli etrwatman, parey ek lazenes, avek departman kominoter, pour asire ki sa bann servis ek sa bann lenformasyon i a pli a la porte nou kominote. Nou pe regarde kekfwa ki fason Departman Gouvernman Lokal pou striktir son bann, mon konnen dan bann biro distrik administrater, ti annan bann youth workers. Now, depan de restriktirasyon, ki mannyer nou kapab servi sa resours nou osi, pour asire ki bann zenn de lakominote i konnen ki annan sa bann aktivite, i annan sa bann resours vin devan. E mon krwar sa osi i enportan, e sa volonte pour bann zenn osi anvi debout, vin atraver nou. Nou en lenstitisyon ki a la porte piblik. Laplipar bann manda nou bann lenstitisyon i dir ou a la servis lakominote. So nou la, nou laport i ouver, e nou ankouraze pour war bokou bann zenn ki vini pour vin travay ek nou, donn zot lopinyon, e sa i fason ki nou vwar sa nouvo striktir i ava ranforsi sa bann travay ki nou fer. En keksoz mon ti a kontan osi azoute, i enportan ki nou osi viz ver lekselans. OK? Nou annan lakiltir, nou annan leritaz, etcetera. Letan nou pe koz lo progranm, travay ek bann zenn, ledikasyon, nou bezwen fer an sort ki sa bann zenn, zot santi zot, oubyen lezot artis ki pe travay, zot santi pour dir i annan en avenir pour zot al pli lwen, pour motiv zot, donn zot tou sa resours, sa fasilite ki egziste pour zot prodwi bann travay o nivo ekselans. Akoz nou pa pou kapab kontinyen war bokou bann travay medyok, bann travay ki vreman ki anler, i napa okenn sans, ki pe ganny valorize lo medya oubyen, ou konpran, mon pa pou al donn bann legzanp, me selman mon krwar ou konpran mon pe eksplike. I enportan ki nou envesti dan lekselans. Isi Sesel, nou annan bann artis, bann mizisyen, bann ekriven ki kapab prodwi bann travay ekselan, formidab. Nou bezwen donn zot sa loportinite pour zot kit frontyer Sesel, anmenn lakiltir Sesel, anmenn lar Sesel, anmenn artis Seselwa an deor Sesel. Ekselans, i enportan sa. E sa mon koz lo la, e enn bann keksoz nou bezwen fer, nou bezwen envesti bokou dan lekselans. Eski zot pe mazin en dele letan kan ki zot pou kapab fini fer sa restriktirasyon ki sa lenstitisyon i kapab lo son lipye e up and running? Wi, sa lenstitisyon, mon krwar, i kapab, i pa pou pran bokou letan pour li, anfen, i fini ganny aprouve an prensip par kabinet. Mentnan, i sifi pour fer bann, i annan travay legal pour sanz serten keksoz. Par egzanp, i annan serten lartik konstitisyon, i dir ki Leta i bezwen pran bann mezir rezonab pour fer sir ki kiltir Seselwa, Kreol, i ganny prezerve, i ganny respekte, etsetera. Me etan done nou pe vin avek sa nouvo lenstitisyon, nou bezwen vwar avek Attorney General kwa petet ki nou devret azoute dan sa lartik o nivo legal, etan nou pe koz lo sa bann mezir rezonab, ki si sa bann mezir rezonab, bann keksoz legal, en pti pe administratif ki bezwen ganny pour li. Me sa lenstitisyon li menm, i pou ganny fonksyonnen tre byento, i annan bidze ki pe al pas dan Lasanble, e nou pou kontinyen. Me selman, etan done sa sitiasyon ki nou ladan, i en sitiasyon en pe difisil, i met nou en pe anba bann difikilte pour nou kapab fer en vre kalandriye pour dir la nou pou fer sa, la nou pou fer sa, akoz nou pa konnen mannyer sitiasyon i devlope. Me selman mwan, mon kapab dir avek lasirans ki ant la avek lafen lannen 2021, i pou donn nou ase letan pour nou kapab poli tou sa ki annan pour poli, aranz tou sa la, e mannyer letan bidze 2022 i vini, sa lenstitisyon i pou fini konplete, e 2022, tou sa bann pti detay nou pe koz la pou'n fini, me selman i pou fonksyonnen pli vit posib. Enn bann keksoz osi ki mon ti a kontan dir, e ki mon krwar i enportan, dan sa nouvo lenstitisyon, nou pou kree sa ki nou apel en National Cultural Fund. E sa National Cultural Fund, i pou ganny zere par sa konsey, ki pou permet ganny fon avek piblik, avek bann biznes, okenn dimoun ki annan lentere dan le devlopman kiltirel, ki en mannyer ki sa lenstitisyon i pa pou depan antyerman lo bidze gouvernman pour okenn proze. Akoz deza la, mon'n konmans ganny bann diskisyon avek bann dimoun ki annan serten propriyete oubyen ki enterese partisipe dan en proze devlopman kiltirel, bann biznes konmsi ki pare pour envesti e ki pou promouvwar nou leritaz, epi bann keksoz artistik ki pou egziste. Mon krwar sa i enportan. E mon ti a kontan petet lans en lapel avek bann dimoun, sirtou bann businessmen ki kontan lar, ki kontan lakiltir, i ava annan posibilite pour zot fer en kontribisyon pour lar, lakiltir e leritaz dan Sesel. Mon krwar sa i enportan. Ebyen vwala, se la ki nou termin nou progranm News Extra pour ozordi. Mersi pour swiv. Bonswar.